Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyankoolu, ŋa ali bee kontoŋ. Gambia diŋo be daa wo daandi, ŋa ali bee kontoŋ. Ali niŋ ali baadiŋmaa le mu, Ibrahima Drammeh, the founder of Dasilame Youth Association. N fanaŋ lafita n kaŋ fo ali ye domandiŋ. This is my first time ka naa Facebook video. Komi ko kumoolu le be siyaariŋ doroŋ, wo le ye n fanaŋ niyo kuyaa domandiŋ, n fanaŋ ŋa hami miira kuwolu mennu soto jee, puru ŋa naa n fanaŋ ye n kaŋ fo ali ye jee. Wo le keta komi ko Fatoumata Tambajang na appointment of the vice president, kunuŋ Halifa Sallah ye meŋ announce. Bari ŋa n nii kuyaa baa soto jee, because moo jamaa taata social media le to, Facebook o to, Twitter le, Instagram. I be complain kaŋ, Fatoumata Tambajang tambita sanji 65 la le. So Gambia duŋ na constitution o ye a yitandi le ko, moo meŋ ye sanji 65 soto, wo maŋ ɲaŋ ke noo la president ti Gambia koteke. Bari wo constitution o, jumaa le ye constitution o ɲiŋ ke jee? Constitution o ɲiŋ na 65 years o meŋ keta jee, wo ye ɲiŋ ne yitandi ko Yaya Jammeh la, wo mu Yaya Jammeh la constitution o le ti. Constitution o ye yitandi le ko dipiteelu ye meŋ ke jee ka a sign ka a fo 65 years o ɲiŋ, wo ye Yaya Jammeh le favour, because a ye a loŋ ne ka a fo Ousainou Darboe le be loo kaŋ a fee, Ousainou Darboe ye sanji 65 meŋ soto, maybe wo le si a bondi noo. So wo le ke naa a ye ɲiŋ feeroo dadaa ka a fo sanji 65 niŋ meŋ ye a soto, ite maarii te loo noo la presidentyaa la. Yoo, bari i ye a loŋ, i ko dokoo meŋ ɲanta ɲaa soo la noo, naata i ka ɲaa ka waati meŋ ɲaa buka feere soto noo, wo to a buka wo je noo. Yoo, surtout, Adama Barrow naata funti ka loo coalition o la, a naata gaɲee. So sanji 65 o ɲiŋ meŋ keta jee, wo mu Yaya Jammeh la kumoolu ti doroŋ, komi ko wo le ye ate favour, wo le ye dipiteelu favour. Nte be meŋ fo noo la n baadiŋ Gambiyankoolu ye ko, constitution o, Yaya Jammeh la constitution o, ntelu maŋ tara wo constitution o nooma bii, n naata constitution kutoolu nooma meŋ ye a loŋ ko banku diŋolu meŋ be n nafaa la. Moo meŋ ye a loŋ ko a be naa noo bankoo kaŋ, ka dookuwo ke bankoo kaŋ, ka banku diŋolu bee nafaa, ntelu suulata wo moolu la meŋ ye a loŋ ko a si dookuwo ke noo n ye, a si banku diŋolu la hakkoo loŋ, meŋ ye banku diŋolu nafaa, a si wo loŋ noo. Bii teŋ, hani dipiteelu bii teŋ, niŋ i ye a jiibee dipitee biŋo kono saayiŋ teŋ, Yaya Jammeh la nataaloo le be jee, a be sakkiriŋ dipitee biŋolu bee le santo. Gambia bankoo kaŋ, daa wo daandi, Gambiyanoolu bee ye a decide le ko Gambia kutoo loŋ, mansa kutoo. Bari hani bii teŋ dipitee buŋ kono, Yaya Jammeh la piccoo le be dendiŋ dipitee buŋ kono. Gambia diŋolu, nte si meŋ fo noo, ali ŋa ɲoo yaamari ko, ali ŋa bula development o nooma, ŋa Gambia la ɲaato taa jiibee. Fatoumata Tambajang na appointment ka ke vice president. Moolu mennu ye a tomboŋ, coalition o kaafoolu le be jee minnu ye a loŋ ko i ye i la dookuwo le ke, i ye ɲaa kisikisiroo le ke, i ye a jiibee a ye a makaamoo soto le, a ye a fahaamoo soto le ka ke noo vice president. Ntelu Gambia diŋolu saayiŋ, ntelu mennu be siwo kono, mennu be bantaba, muŋ ne ye a ke ntelu ka tu looriŋ be kumoo bee siyandi la social media to, Facebook olu to, haa, teŋ a siyaata sanji 65. Sanji 65 o bee ye a ke jaŋ, a maŋ ntelu nafaa, ntelu lafita moolu le la minnu ye a loŋ ko i be Gambia diŋolu la hakkoo loŋ na, i be Gambia diŋolu dookuwo ke noo la Gambia diŋolu ye. Kuu wo kunduŋ Gambia diŋolu suulata a la le, nafaa Gambia diŋolu ye, i si wo ke noo moolu ye. Ali niŋ ali baadiŋmaa le mu, Ibrahima Drammeh, ŋa ɲiŋ kuma sutuŋo soto ka a lafaa n baadiŋolu kaŋ, moo wo moo be daa wo daa, diyaamoo le mu, a maŋ diyaa, bari niŋ n bulata meŋ hakke daa, i si yamfa n ye. Bari niŋ ŋa fo kuu, wo mu Ala Taala faŋo la keeroo le ti, Ala baraka baake wo.